catur juo mangkonyo anak digadangkan ka pambimbing ayah lang tuo yo kapan jakuit piutang lamo isilah cupa jo sukatan panuah hidayo nanjo iman di sinan dunia mangkota lawan nyampangnya isu taka dia badan salamai anak katujuan indah menyasa ayah tinggalkan bagaul pandai bahasa mogadang budi diasah kanan piawai langkah di bidia jo ilimu itu ada di ranah mina bapakai sifat cari pandai budi baik pasoka tujuh elok diambil sadonan mudo kionan masa catur juo mangkonyo anak digadangkan ka pambimbing ayah lang tuo yo kapan jakuit piutang lamo isilah cupa sukatan panuah hidayo nanjo iman di sinan dunia mangkota lawan nyampangnya isu taka dia badan salamai anak katujuan indah menyasa ayah tinggalkan bagaul pandai bahasa mogadang budi diasah kanan piawai langkah di bidia jo ilimu itu ada di ranah mina bapakai sifat cari pandai budi baik pasoka tujuh isilah cupa